teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, taˇ kawˆ sheˍ, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw chehˇ taˍ-oˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ taw ehˉ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o le, chi beuꞈ Covid maˇ k'oˆ le, a naˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh gaˬ la ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui gawˬ lehˬ chehˇ taˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh nyi gaˇ ve chi, 1 Jawˇmawˇ 17, ka naˉ ehˉ 3 te leh 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, choˬ kaˬ lo tawˆ k'ai leh, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ca vaꞈ chehˇ taˍ-oˬ. G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo coˇ kaꞈ ca vaꞈ chehˇ taˍ-oˬ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naꞈ uˉ te piˇ ve yoˬ. Leh Eˇliˇyaꞈ chi G'uiˬsha ve naꞈ uˉ te piˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ-oˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'aꞈ te ve yoˬ le. Ka naˉ ehˉ 4 maˬ hk'aw k'o, iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ dawˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ awˬ pon caˇ tuˬ yuˬ veu laˇ tuˬ, Aˉnaˆ k'aˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ tawˇ piˇ taˍ peuˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve caˇ tuˬ G'uiˬsha Aˉnaˆ k'aˍ ngaˆ htaꞈ le cuˇ leh, awˬ chiˇ awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ Aˉnaˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Leh ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Eˇliˇyaꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ca vaꞈ taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ. Eˇliˇyaꞈ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, g'aꞈ te ve yoˬ. Yawˇ na yuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ k'ai ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ paˇ lo yawˇ ca vaꞈ taˍ ve yoˬ le. 6 maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ka naˉ ehˉ 6 maˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ dawˬ leh, teˇ sawˉ teˇ haˉ le Aˉnaˆ k'aˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ leh shaˍ teˇ hpaˍ ca yuˬ k'o la ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ teˇ sawˉ teˇ haˉ le le, Aˉnaˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh caˇ tuˬ Eˇliˇyaꞈ geh bvuhꞈ piˇ la ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ yawˇ chehˇ taˍ ve oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw ca hpaw vaꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ Aˍhaꞈ htaꞈ le ca hpaw k'ai leh yawˇ oˇ kaꞈ ca vaꞈ taˍ ve hk'e te leh, yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ la ve htaꞈ pa taw, oˇ kaꞈ ca chehˇ taˍ ve iˉ kaˆ oˇ ve kaꞈ feˍ mehˍ. Awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh le hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, Coˇ kaꞈ ca hpaw chehˇ taˍ. Ngaˬ nawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Aˉnaˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ suh peu laˇ tuˬ yoˬ. Aˉnaˆ k'aˍ chi hkaoˍmonˇ leh shaˍ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. A ma te leh hkaoˍmonˇ k'oˆ ve le. Oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ caˇ ve chaw hkaoˍmonˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, chi beuꞈ hk'e k'o awˬ chiˇ awˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ chiˇ teˇ g'uiˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ feu piˇ ve le. Aˉnaˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ feu piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, a ma htaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e nyi haꞈ shaˉ piˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui ve pa haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ g'a ve yoˬ mehˍ. Aˍmenˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, a shuˍ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ k'o, chi beuꞈ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, aˉ nyi htaˇ yaꞈ nyi leh co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htaꞈ pa taw, maˇ piˍ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ na yuˬ sheˍ leh, Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ shuˍ, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaˇ naˉ uiˍ 46, kaˇ naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui bawˆ daꞈ chaw daꞈ chehˇ ve htaꞈ jehˇ taˍ leh, ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ-oꞈ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui bawˆ daꞈ chaw daꞈ chehˇ ve htaꞈ jehˇ-oˆ ceˇ. Htaiˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve chi, นิ่งเสีย, นิ่งเสีย k'oˆ ve chi, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ. Laˇ hoꞈ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw bawˆ daꞈ chaw daꞈ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, bawˆ daꞈ ve chaw daꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui gawˬ lehˬ chehˇ taˍ ve maˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw le. Awˬ kaˍ awˬ nu Liꞈ hpu Htaiˇ ve maˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ maˇ k'oˆ, k'oˆ taˍ ve chi, be still k'oˆ ve chi, gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ k'oˆ gaˇ ve le. นิ่งเสีย k'oˆ ve chi, gawˬ lehˬ chehˇ taˍ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh chiˇ nyi sheˍ. Yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ lo, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yehˇ sheˍ, bon hk'a dehꞈ lawˬ sheˍ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve kaꞈ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu k'oˆ taˍ htaꞈ pa taw, gawˬ lehˬ ve hk'aw chehˇ taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ hk'aw chehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha hk'aw lo g'a chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ chi awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ mawˬ-e ve, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ chi awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ g'a shiˍ ve, chi beuꞈ hk'e k'o a ma le awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui paˇ lo chehˇ taˍ ve, kawˆ tuˬ a naˍ, maꞈ bawˆ daꞈ ve a naˍ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ maˇ k'oˆ, shu awˬ to hk'aw cawˬ maˇ k'oˆ, loꞈ goˆ daꞈ ve leh suh ve maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a mawˬ ve chi htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te leh gawˬ lehˬ g'a chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh shiˍ taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ uiˍ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, taˇ kawˆ sheˍ, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw chehˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon jaˇ.